w rolach głównych. Droga śmierci. W pozostałych rolach. Muzyka. Zdjęcia. Scenariusz. Reżyseria. Tato, możesz zjechać? Po co? Potrzebuję powietrza. Jeśli dym ci przeszkadza, mogłaś mi powiedzieć. Zaczekałabym. Nie, przeszkadza mi, że palisz co 3 sekundy. Co 3 sekundy? Nie wiem. Otwórz okno. Mam 58 tysięcy, tato. Jeszcze 3 i twój rekord zrobi papa. To rekord mamy. Mój to 65. Nie. Mama zdobyła 40 z kawałkiem. Warto było spróbować. Bolą cię kciuki? Nie. Nie. Cindy Crawford. 59. Zgłodniałem. A ty? Trochę. Lunch. Co? Umieramy z głodu. Jeść. Następny postój. Wybacz. Nie myślałam. Sprawdź na mapie, ile do najbliższego miasta. Za daleko. Dym. Kup porządny wóz. To jest porządny wóz. Nie. Przyjdź do mnie po pożyczkę. Załatwię ci nowy samochód. Nie zarabiam tyle. Znowu gadka o nauczycielskich, niskich zarobkach. Wiem, że masz oszczędności. Na dom, nie wóz. Spójrz na ten kwiat. Wygląda na chwast. Nie, to kwiat. Zagubił się. Zerwać go? I tak go ktoś przejedzie. Niech rośnie. Boże. Sukin syn.
W porządku? Słabo cię słyszę. Też cię kocham. Richie świetnie się bawi. Do zobaczenia w San Diego. To kurczaki? Kup jednego i rób z nim co chcesz. Macie pozdrowienia. Jeśli mama dopnie transakcję do środy, poleci do San Diego. Super. Mówiłam, że da radę. Co ugryzło Ashley? Chce wracać do Wisconsin. Powiedz, że nie stać cię na bilet. Zapłaci własną kartą kredytową. 16-latka ma kartę kredytową. Wyobrażasz sobie? Gdyby to ode mnie zależało, choć nic mi do tego, powiedziałabym jej, żeby dorosła i zabrałabym jej kartę. Wie, co mówi. Znam ją. Potrzebuje tylko swobody. Swobody? Może ty się nią zajmiesz. Może powinnam. A może dacie spokój. Ashley, dokąd idziesz? Do łazienki. Mogę? Co chcesz? Chce mi się żygać. Przepraszam. Nie wychodź. Na pewno? Jak bum cyk cyk. Gorąco, prawda? Tak. Jesteś tu przejazdem? Jedziemy do San Diego. Na wakacje? Czemu się malujesz w taki upał? Nie wiem. Lubię ładnie wyglądać. Z tym nie masz problemu. Mogę być szczery? To wolny kraj. Nie byłabyś zachwycona. Dlaczego? Gdybym zrobił to, na co mam ochotę, dałabyś mi w gębę i uciekła z krzykiem. Dawno nie krzyczałam. Ile masz lat? 18 za 3 miesiące. A mogłabyś za 3 minuty? Skończyłam 18 dawno temu. Jestem dopiero po 20. Umarłbym, gdybym cię więcej nie zobaczył. I co z tym zrobisz? Co proponujesz?
Diablica z ciebie. Dobre? Beznadziejne. Fantastycznie potworne. Spójrz. Dzięki. To nie samochód z szosy? Richie? Tak, to ten. Tylko z nim pogadam. To twój wóz? Nie prowadzę. Eldorado? Tak. Jest mój. Chcesz kupić? Mogłeś kogoś przejechać. Przepraszam, ale to nie moja wina. Moja dziewczyna trzymała rękę między moimi udami. Właśnie dochodziłem, kiedy spojrzałem w górę i już było za późno. Śmignąłem obok dzieciaka. Przepraszam za nią. Czy to nie jest suka? Mnie to nie bawi. Glenn, just leave it alone. Przestań, chodźmy. Jest na mnie zły, a ja nic złego nie zrobiłem. To przez ciebie. Tak, masz prawo być zły. Nieomal zabiłeś mi syna. Przecież nic mu nie jest. Przepraszam. Nic się nie stało, prawda? Tak. Prawda? Chodźmy. Glenn, olej to. Jesteś extra virgin? Glenn, olej. Oni się z nas naśmiewają. I co, skopiesz mu zadek? Czemu nie? Gość się popisuje. Chodźmy. Co to jest, extra virgin? Tłoczony na zimno. To znaczy? To najdroższa oliwa. Glenn olej. Glenn Levitt. So cool. Super. Niewiarygodne. Nie widziałam, żeby tak się złościł. Ja tak. Jak on się musi czuć? Mówił, że jest okej.
porządku? Tak. Wsiądziesz do Jacka. Już. Daj spokój. Zaraz wrócę. Idź. Jedźmy. Go clear. Nadjeżdża. Chodź tu, gnido. No chodź. Jedźmy. Zbliża się. Tato? Wszystko w porządku. Zabierz Richiego. Ten wóz mnie uratował. Spróbuj się odpiąć. Zmiażdżyło mi nogi. Trzymam cię. W porządku? Złamałem nogi. Możesz się ruszyć? Przynieś lewarek. Byłem niezły. Wyciągniemy cię. Wybacz. Ale byłem niezły, prawda? Nic mi nie jest. Cofnij się. Pali się. Zasyp ogień piaskiem. Wyciągnij mnie. Zasypuj. Come on!
Czuję ogień. Wyciągnij mnie. Wyciągnij mnie. Palę się. Dokąd jedziemy? Przestań. Zatrzymaj. Zatrzymaj się. Tato, nie. Zatrzymaj się. Zostań w wodzie. Czy to... To dziewczyna z baru. Nie dotykaj jej. Oddycha. Możesz się ruszyć? Chciał mnie zabić. Kto? Jedziemy na policję. To oni. Szmata. Puść mnie. Jedźmy stąd. Wracaj do wozu. Puść. Wybaczcie ten cyrk. Inaczej byście nie stanęli. Wybaczcie. To nie była nasza wina. Wracaj tu. To była zabawa. Przeliczył się. Przesadził. To tragedia, ale Cliff was przeprosił. Jack, siadaj. Jack, get in the car! Daddy, get in the car! You're going to... Będziesz siedział. Can't go to jail, no? Nie. Czemu nam to robicie? Nie mogę iść do paki. Dostać 200 lat, jak mówili.
Zabierz go, zaczyna cuchnąć. Zatrzymaj się. Jak to się skończy, wyjadę z Cliffem do Kanady. Zostanę projektantką ubrań. Już byłaś stewardesą, tancerką, weterynarzem, treserką delfinów. Nie mów tak. Krzywdzisz mnie. Bobby! Yeah. 365 razy 12 i 9 dziesiątych. 4218,5. Nie potrafi przeliterować prostego słowa, ale liczy jak geniusz. Jak rekin. Jestem rekinem. Opowiedz im. Ty opowiedz. Rekiny stale muszą być w ruchu, inaczej umierają, prawda? Tak. Trzymaj spluwę w gotowości. Nigdy nie wiadomo, co wymyślą. Nikomu nie można ufać. Właśnie, tylko tobie. Nikomu innemu. On chyba żyje. Musisz go zabić. Co zrobimy? Złapią nas. Przestań. To żywy człowiek. Zamknij się. Nie możemy go zabić. Zrób to. Nie. Come on. Zastrzel go. Come on, just shoot him. Come on, kill him. Już. Shoot him. Come on. Just pull the Pociągnij trigger. Za spust. Kill him. Just shoot him. Po prostu go zabij. Tchórzysz? Nie patrz na mnie. Jakie to uczucie zabić człowieka? Oboje go zabiliśmy. To nie ja go zabiłam. Mam czyste sumienie. Czemu włączyłaś wycieraczki? W dzieciństwie uczyłam się grać na pianinie. Lubię ten dźwięk.
Co tak siedzisz? Spadajmy. Masz jakiś plan? Nie potrzebujemy planu. Po prostu spadajmy. Dokąd? A musi być konkretne miejsce? Jedźmy. Cliff wie, po co tu jesteśmy. On wie, co robi. Jasne. Wie, co robi, tak? Gnijemy. Oni gniją tam, a my tu, gdzie raki zimują. Widziałeś? Cześć. Cześć, kotku. Co słychać? Nie rozumiecie, co zrobiliśmy? Jak się masz, koteczku? Nie podoba mi się to. Chcę wyjechać. Będzie dobrze. Przecież mamy plan. Powiedz im. To dobry plan. Rozbijemy Cherokee obok Mustanga. Rozwalamy oba wozy. Wsadzamy rodzinkę do środka i podpalamy. I po sprawie. Nieszczęśliwy wypadek. Jak ich wiele na drodze. Wiele. A jeśli ktoś już widział rozbitego Mustanga? Zawsze jesteś na nie. Musimy zaryzykować. Bierzemy tatuśka. Tom go zastrzelił. Co? Zastrzelił. Co to znaczy? Red mi kazała. A co mieliśmy robić? Był żywy. To się wali po głowie, a nie strzela. Znajdą kulę. W co strzeliłeś? Tu. Będziesz musiał odciąć mu głowę. Nie mogę odciąć komuś głowy, a później spalić mu rodzinę. Przecież już raz go zabiłeś. Zrobisz to znowu. Właśnie, bez afery. Masz lepszy plan? Ruszymy o 3 albo 4 rano. Zajmiemy się nimi. Do rana wszystkich wykończymy i ruszymy w drogę. Wszystko będzie cacy, tak? 42 tysiące razy 18. 423 tysiące. Cholerny geniusz. Muszę zadzwonić.
Tylko rozmowy służbowe. Dzwonię. Nie wolno. Co jest? Muszę zadzwonić. Ten pan był niegrzeczny. Odwróć się i wyjdź. Słyszałeś? Bo co, zastrzelisz mnie? A teraz dzwoń na policję. Słyszałeś? Jak wyglądał? Długie, ciemne włosy. Wiek 25-30 lat. Był z dwoma facetami i rudą dziewczyną. Jechali starym Eldorado? Tak. Dokąd pan dzwoni? Do szpitala. Powinni pana opatrzyć. Nic mi nie jest. Jedźmy. Zróbmy coś. Jadę z panem. Spokojnie. Zdejmę kajdanki. Co pan robi? Przyjedź na posterunek. Mam tu faceta przykutego do ściany. Popilnuj go. Chcesz się uwolnić? Przekręcaj dłoń, aż usłyszysz chrupnięcie. Pójdzie jak po maśle. Tylko w golfa już nie pograsz. Kiedyś byłem niezły, a teraz? Ledwo trafiam do dołka. Mam plan. Obaj damy nogę. Musimy współpracować. Muszę ci zaufać. Wiesz, za co mnie wsadzili? Za kradzież. Zabawny jesteś. Przyjechałem stopem z Kansas, żeby zobaczyć się z bratem. Nie widziałem go od 17 lat. Szeryf uważa, że to zły pomysł. Ostatnio razem narozrabialiśmy. Może kiedyś wyjadę. Znasz gościa, który ma twoją rodzinę? To mój stary wróg. To świr. Crazy son of a bitch. Zabił własną matkę, kiedy miał 9 lat. Zamknij się. Przysięgam, mówię prawdę. Twoją rodzinę miałby oszczędzić gość, który zabił własną matkę? Wiem, gdzie mieszka. Zaprowadzę cię do niego. Więc jak będzie? Partnerze?
started this whole thing. To moja wina. Oh, it was my fault. Oh, honey, it is not. Co ty mówisz? How could this possibly be your fault? Yes, it is. Sugerowałam, że coś z nim zrobię. Naprawdę sądzisz, że to dlatego? Ja to wiem. Na pewno nie. Richie, powiedz coś. Myli się. Co tam mamroczesz? Poproś go. Żeby rozwiązał zadanie. Po co? No poproś. Bobby! Yeah. What's 3511 razy 46. 153,406. You're wrong. Źle. Myli się. Cały czas się mylił. 42,050. Cały czas się mylił. Co ty gadasz? Idioto, pomyliłeś się. On się z tobą droczy. Co? Nie droczę się. Tylko spójrz. Muszę do łazienki. Dobra. Zrobię tutaj. Dobra, czekaj. Cofnij się. Spokojnie. Nie celuj we mnie. Szeryf mówił o drodze na starą farmę. Wiem, gdzie to jest. Co tam jedziemy? Tak. Kluczyki nie pasują. Pewnie właściwe ma w kieszeni. Idź po nie. To Wilcox. Uciekli. Obaj. Zboczek. Spadaj. Come on. Dlaczego? Otwieraj szeroko, Maroko. Dlaczego? Kto wie? Chyba już dość. Może już... Co już? Czemu nie zabijesz go już teraz? Skoro i tak chcę go zabić? Dlaczego Holtz tu jest?
Czy ojciec nie żyje? Zabiłeś go? Widziałam, jak go zabijał. Byłaś tam? Byłam w samochodzie, ale... W samochodzie? Zabiłem go. Dostał kulkę w ucho. W ucho? Zrobiłem to, przysięgam. Opowiedz, jak było. Widziałem, jak gaśnie blask w jego oczach. Spokojnie patrzyłeś? Nie przejąłeś się tym? Nie. To dobrze. Może i tego zabijesz. Znowu zobaczysz gasnący blask. Do dzieła. To twoja szansa. Proszę. Widzisz? Błaga cię. Masz szansę zobaczenia tego blasku po raz pierwszy. Co, tchórzysz? Miej oczy szeroko otwarte. Zobaczysz gasnący blask. To było łatwe. Tato, za drzwiami jest zły pan. Spokojnie. Nie mamy pieniędzy. Daj mi kluczyki. Jasne. Jesteś żałosny. Nie masz żadnych marzeń. Mam marzenia. Żeby uciec z Red? Nie ma szans. Przestań. Nie lubi cię. Macie gdzieś. Zwłaszcza odkąd powiedziałem jej o Tonym. Powiedziałem, że jej nie pukniesz. Czemu ci nie staje? Powiem ci, bo nie jesteś facetem, tylko przerażonym chłopcem bez jaj. Przestań. Czasem na serio mnie wkurzasz. Uderz mnie. Przestańcie. Zasłużyłem. Wybacz. Jestem zestresowany. Miałem zły dzień. Nie chcę was stracić. Kocham was. Wybaczcie mi. Tom, popłacz sobie. It's okay.
Hey, just let it on out. It's all right. Popłacz. W każdej rodzinie są problemy. Masz chusteczkę? Nie powróć mnie. Weź chusteczkę. Dobra. Gluty ci wiszą. Wszystko będzie dobrze. Zaraz wrócę. Będzie dobrze. Słuchajcie. Red. Something's wrong with Red. Coś z nią nie tak. Red. It's gonna help Red. Kto jej pomoże? No. You hit him too hard. Za mocno go uderzyłeś. Why? Dlaczego? Red. Red. Wybacz. Jestem trochę zazdrosny. Kocham cię i chcę pojechać z tobą do Kanady. I mieć z tobą dzieci. Wiesz, jak bardzo cię kocham? Cholera. Wysyłam list gończy do wszystkich patroli i wsparcie dla ciebie do starej farmy. Chodźcie. Daj mi rękę. To cię śmieszy? Chcesz się nami zabawić? Więc miej odwagę wziąć mnie. Dziękuję, ale wolę młodszą i ciaśniejszą wersję. Z drogi, bo ci mózg rozwalę. Kochanie? Ty zboczony sukinsynu. Tylko ją dotknij, zabiję cię. Ta suka zaczyna mnie wkurzać. Chodź. Come on. Musimy stąd wjechać. Nie chcę tu być. Zaczekaj na mnie w wodzie. Mam sprawę do załatwienia. Jedźmy stąd. Czekaj w wodzie. Dociera coś do tego pustego łba?
Nie krzycz na mnie. Odwróć się. Chcę na ciebie popatrzeć. Stój. Usiądź wygodnie. Jesteś taka śliczna. Prawdziwa piękność. Powiem ci, czego chcę. Tylko się nie śmiej. Chcę zwykłego całusa. Jakbym był twoim chłopakiem, który wrócił po długiej rozłące, a ty chcesz go pocałować. Zrób to, a będziesz wolna. Gdybym chciał cię zabić, dawno temu włożyłbym ci spluwę do ust i strzelił. W porządku. Możesz uratować rodzinę. Nie muszą ginąć tylko dlatego, że jesteś cnotką. Ja chcę tylko całusa. Jak będzie? That gun makes me nervous. Broń mnie stresuje. Ten pistolecik? Zajmę się tym. Widzisz? Pusty. Tylko jeden facet uważał cię za atrakcyjną, a ja go zabiłem. Zrywamy ze sobą. To się ciągle zdarza. Baby, with your big blue
lies. I know you're only an angel living in disguise. Pretty blue jean, baby. Just hold your hand. Leaves the feeling inside me that you understand. Then we walk together. Podoba ci się? Jesteś taką grzeczną dziewczynką. Chcę, żebyś mnie pragnęła. Dokąd jedziesz? Grzeczna dziewczynka. Odłóż broń. Strzelaj, nie jest naładowany. Rzuć broń. Daj mi to. Kim jesteś? Nie ruszaj się. Miło cię widzieć. Pamiętasz mnie? Hauser? Yeah, sure do. Jasne, że pamiętam. Co słychać? W porządku, a u ciebie? Mam z nimi mały problem. Widzę. Wkurzają mnie. Ale zajmę się nimi. Don't you worry, I'm gonna take care of that right about now. Put the gun down, Cliffy. Odłóż broń. Wystarczy zabijania. Why? Dlaczego? Because I said so, that's bo tak powiedziałem. Well, I was doing just fine till you came along. Sobie radziłem. Bez ciebie. Zamknij się. Put the gun down. Odłóż to, słyszałeś? Did you hear me, boy? I told you to do it. Kazałem ci odłożyć broń. Masz szczęście, że cię lubię. Who, me? Ja? No. Nie. Him. On. I love you. Kocham cię. My little brother. Jesteś moim braciszkiem. Come over here and give me a hug. Uściskaj mnie. Seen you for a while. Dawno cię nie widziałem. Get your ass over here. Podejdź. Ale urosłeś. Trochę. Pociesz go. Naprawiłem samochód. Gdzie Red? Zniknęła. Ktoś jedzie. Do samochodu.
Nie będziemy z nikim walczyć. Do wozu. Padnij. Ręce do góry. Get down! Put your hands up in the air! Ręce do góry. Nic mi nie jest. Nie trafił mnie. W porządku. Spadajmy stąd. Czekaj tu. Czy ktoś mnie słyszy? Jak masz na imię? Przecież wiesz. Z poniedziałku dzieci poczciwe, z wtorku dzieci urodziwe, ze środy smutne biedaki. A kto się narodził w sabatu godziny, ten uczynny, zręczny i urodziwy. Wychodzić z podniesionymi rękami. Stać! Ręce za głowę. Odwróć się. Broń. Cholera. Bobby! 264 tysiące razy 342. Chyba musimy pomówić o mamie. To nie najlepszy moment. Namieszałeś mi w głowie. Zamknij się. Cały czas o niej myślę. Nie chcę o tym mówić. A ja chcę. Już po wszystkim. Myślałem o tym od lat. Pamiętam wszystko, co się stało i nie pamiętam, żebym do niej strzelał. Nie chcę o niej mówić, a ja chcę. Daj spokój. Byłem w wannie, jak mogłem ją zabić? Stało się. To nie byłem ja.
was it? Move. You answer me. Odpowiedz. Don't give me that shit, man. Nie wciskaj kitu. You knew. Wiedziałeś. How did you... Przez ciebie myśleli, że to ja ją zabiłem. Why did you let them think that I shot her? I was protecting you. Chroniłem cię. Couldn't watch her. Żeby cię więcej nie dotykała. Touch you anymore. I killed her for you. Zabiłem ją dla ciebie. Kryłeś mnie, a ja ciebie. To była gra. Pamiętasz? Remember? Gra? The game. Macie radio? Co zrobisz? Strzelę w lewe oko. Mówi Jack LeRoland. Chłopak w wozie ma moją córkę. Dajcie mu radio. Spokojnie. Daj mu to i uciekaj. Obróć się. Podaj mi radio. Dziękuję. Hey, what's your name? Jak się nazywasz?
Cortez. Traktują mnie serio? Masz żonę, dzieci? Nie. Nikt nie będzie za tobą tęsknił. Mówi zły gość. Słyszycie mnie? Słyszymy cię. Proszę o dożywotnie dostawy czekoladowych ciasteczek z nadzieniem. O czym on mówi, do cholery? Zamawiasz coś? Moja zakładniczka chce pojeździć na rollercoasterze. Bez kolejki. Poza tym, zlikwidujcie blokadę. Dzięki temu nikt nie zginie. Macie 30 sekund, bo przejadę po was. Usuńcie blokadę. Dobrze cię słyszeć. Znasz się na elektronice. Wystarczą dwa przewody, żeby włączyć żarówkę. Plus i minus. Ja jestem przewodem ujemnym. Przynoszę światło temu światu. Jestem potrzebny. Zabij. Ruszaj.
sykor. No dalej, wykończ mnie. Sykor? Nie sądzę. Wystąpili. Wersja polska, Studio Publishing. Tekst Agnieszka Szypielewicz. Czytał Piotr Borowiec.